joto komorwi thangkha. Chwngno thwngwi tongnairok dophani swrangno nangkha. Chini bubagrani mwktwi. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, Chini Chandrodoi Dukuni. Tiprasa ayuk lokthung, chini MDC Ganesh Debbarma, borok gwnang. Chini Block President Subun Debbarma, borok gwnang Anthony Debbarma, borok gwnang Asim Debbarma, borokni flag off khlaimani bisingtwi chini o chini rally abo chwng tabuk chengwi rwjaknai, ang aboni bagwi jotono tiyar wngwi koinai, chwng tabuk flag off khlai rwjaknai. Hambai. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Hani nokha wngkhamuni wngwi tongjakmani, kusukjak tongmani. Hani nokha wngkhamuni wngwi tongjakmani, kusukjak tongmani. Chini bubagrani mwktwi hao ta kwlai si thung. Chini bubagrani imang, bini mwkhang wng si thung. Chwngno phalwi chanai rok, daktino komorwi thangkha. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nangkha. Chini bubagrani mwktwi. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tini bike rally twi le Mandai amchaini lukurokno tamo kok bungnai? Hambai jotono no tei media rokno bo hambai tei lukurokno bo hambai ma rio, tamni hinmale jotono khatang khajani bisingtwi khlai nai tini bike rally tongthokjak jotono. Jotoni mwkhang kwchwng khlaiwi nai tini phaijak. Lukurokno obono sanai, tini jotto takhuk tei bukhuk song, Mandaini jotto amchaini borok rokno ang obono koboknai, thansani marini bisingtwino o bike rally wngwi tongo, ebong jubok rok obo kha bachajak, jubok hwnkha hwnkhe to chini bisma hinwi gonijago, jubok hwnkha hwnkhe dophani chati hinwi gonijago, norok jottono, cherai chakra jotto jubok miliwino norok jotono thansani mario phaibaidi, thansani marino support khlaidi, tei bubagrano logi ridi hinwi nai kobongnani muchungo. Phainai 16 tarigo chini vote wngnai, o 16 tarigo norok 7tani simi line bachaui 4tani bisingo mato habwi nai jotono thansani mario bubagrano anarosho mari vote ridi hinwi kobongnani muchungo. Ar tei kaisa swngmung khe, 10-12 din doi da tei je door to door ba camping khai tongmani, lukurokni response bobo hai mankha? Lukurokni response belai no kaham mankha, borok jotono anarosho mari vote rinani hinwi gosio, emonki CPM khlainai rok porjonto taklai le CPM no vote riboi borok jitiya, tamo hwnkhe raja se tong tongma ba, raja no vote rina hinwi borok jotono anarosho mari vote rina hinwi sajak, tini Muslim hindi, Bangali bai rok hindi, Tiprasa wngthun jotono bubagrano no chajago, thansani marini bisingo jotono anarosho mari vote rinani hinwi jotono lukurokno sao tai response rio. Tabuk hajarni lai tongo, bike bo amo hai tini oro hajarni bo. Tei kaisa ma'am, tini je bike rally khaijakma, bo kokno tei tini bike rally khlai tongo. Bo kokno twi bolte obo thansani marino. Thansani marino jotoni silai kotor Greater Tipraland. Tai bwskangni election anarosho mari vote rinani o prochar no tini. Hambai.